Xov xwm nthuav tawm txog rau ntawm txoj kev sib pauv lag luam ntawm teb chaws Amelikas nrog rau teb chaws Suav. President Trump tau hais tawm nyob rau nag hmo lawm tias txoj kev txiav txim siab los rau ntawm txoj kev nce se rau Suav cov khoom uas coj tuaj muag rau teb chaws ntawd thiab xa rov qab mus muag rau teb chaws Suav, qhov se no nws tseem yuav nyob nws li qub li ntawm President Trump tau teem tseg cia lawm. Nws yog ib qho lawv tau muaj kev sib tham tsis yog yuav tshem tawm tej kev se ntawm no, tab sis yuav tham kom yuav tsum tau nyob tau ruaj ntseg, qhov se no yuav tsum nyob raws li qhov President Trump twb tau teem tseg cia lawm. Lub sij hawm thaum President Trump tseem yuav tuaj ncig mus saib xyuas ntawm lub xeev Ohio uas cov company uas khoom noj khoom haus los rau ntawm cov khoom kho vaj tse thiab cov khoom kho tsheb ntawm no. Raws ntaub ntawv xov xwm kuj tseem tau muaj kev txhawj xeeb tham txog President Trump tej lus hais tawm nyob rau xov xwm. Ntau lub sij hawm nws kuj hais tawm txawv li ntawm koom haum ntiaj teb thiab los rau ntawm teb chaws Amelikas cov neeg saib xyuas kev lag luam thiab los rau ntawm cov neeg uas tau muaj kev sib tham nrog rau teb chaws Suav tau hais tawm tseg cia rau ntawm lub as thiv dhau los no. Kev sib tham rau ntawm lub as thiv dhau los no tau hais tawm lawm tias teb chaws Suav thiab teb chaws Amelikas zoo siab los sib tham kho ntawm cov se uas Amelikas President Trump tau nce ntau heev rau teb chaws Suav. Qhov no los rau ntawm tus thawj coj Robert kuj tseem tau hais tawm ntxiv lawm tias teb chaws Suav thiab teb chaws Amelikas twb nyob ze rau qhov yuav los mus tham sib haum txog txoj kev sib pauv lag luam vim teb chaws Amelikas thiab teb chaws Suav yog ob lub teb chaws muaj kev lag luam loj tshaj plaws nyob rau ntiaj teb no los kho ntawm cov se no kom ho muaj kev ncaj ncees rau ob lub teb chaws. Tab sis President Trump ho hais txawv nyob rau xov xwm ntawm lub sij hawm nws yuav tawm tuaj mus rau txawv xeev. Rau ntawm xov xwm kuj tseem tau hais tawm ntxiv ntau tsav ntau yam President Trump tau hais tawm tseg cia kuj txawv los rau ntawm cov tib neeg uas muaj kev raws tes rau txoj kev sib kho kom muaj kev sib haum xeeb rau teb chaws Suav thiab teb chaws Amelikas txoj kev lag luam yuav pauv rau lub neej lawm yav tom ntej. Teb chaws Suav kuj tseem tau hais tawm ntxiv lawm tias txoj kev Amelikas tau sau se ntau heev rau teb chaws Suav raug nyiaj txiag li ntawm 250 billion nyiaj dollar Amelikas tau rau ib lub xyoos ntawm Suav cov lag luam uas coj tuaj muag rau teb chaws ntawm no. Tam sim no Suav yuav txiav se rau ntawm teb chaws Amelikas cov yuav raug li ntawm 110 billion nyiaj dollar Amelikas. Suav cov khoom coj tuaj muag rau teb chaws Amelikas ntawm no kuj ntau kawg nkaus vim yog los rau ntawm nyob rau teb chaws Suav cov neeg ua dej num them nqi, them nyiaj raws xuab moos no kuj tseem tsawg heev li. Piv txwv tias nyob rau teb chaws Amelikas no ib tug neeg txawj dhos iPhone los rau computer no nyuam qhuav them li ntawm 18 dollar tauj rau ib xuab moos xwb. Nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no twb them txog li ntawm 30 dollar tawm rau ib xuab moos lawm. Yog no cov khoom ib puas tsav yam tseem ceeb uas xws li iPhone los rau lwm yam no kuj ua nyob rau ntawm lub teb chaws Suav. Raws ntaub ntawv xov xwm tau hais tawm teb chaws Amelikas no cov ntau lub tab laj xws li Walmart thiab los rau ntawm Target, cov khoom puav leej yog ua txawv teb chaws tuaj. Vim nyob rau cov txawv teb chaws ntawm no lawv cov hauj lwm xuab moos ntawd kuj tseem tsawg tsawg, yog li no Amelikas thiaj yuav tau mus ua hauj lwm muab lawv cov company hoo cav hoo ngas no coj mus teem tseg los yuav mus tab nyob rau lwm lub teb chaws. Xov xwm nthuav tawm txog rau ntawm ib tug ntxhais neeg Askiv muaj li ntawm 19 xyoos. Nws yog tus thawj coj CEO ntawm nws lub company los yog lub chaw saib xyuas kev xaiv npe rau cov me nyuam Suav nyob rau teb chaws Suav. Raws ntaub ntawv xov xwm tau hais tawm lawm tias tus ntxhais muaj lub npe hu ua Bill Jessup, uas nws yog tus nrhiav tau lub company los yog lub chaw ua lag luam los rau ntawm qhov xaiv npe lus Askiv los yog npe Amelikas rau cov neeg Suav nyob rau teb chaws Suav thaum lawv cov me nyuam yuav yug los yog lawv muaj me nyuam. Vim teb chaws Suav lawv ntshaw kom muab lawv cov me nyuam cov npe tis ua npe Askiv los npe Amelikas kom tag. Raws ntaub ntawv tau hais tawm ntxiv, Bill Jessup muaj 19 xyoos xwb, nws tau cov nyiaj txiag ntawm cov muab npe Amelikas rau ntawm cov me nyuam Suav no xwb, tag nrho cov npe no yog muaj li ntawm 677 txhiab lub. Raws ntaub ntawv xov xwm tau hais tawm nws kuj tau cov nyiaj txiag thaum pib xwb nws rau lub hlis nws tau nyiaj txiag li ntawm 60 txhiab dollar, uas nws tau muab li ntawm 200 tawm phav lub npe rau cov me nyuam mos ab yug tshiab nyob rau ntawm teb chaws Suav. Txij thaum ntawd los lawm nws tau muab cov npe tag nrho rau cov me nyuam Suav yug nyob rau teb chaws Suav yog li ntawm 677,900 lub. nws cov nyiaj txiag tau tag nrho rau ntawm cov npe no xwb tau li 400 tawm txhiab dollar. Raws ntaub ntawv xov xwm tau hais tawm nyob rau teb chaws Suav, nom tswv Suav tau tiv thaiv tsis pub pej xeem nkag tshawb hauv internet los rau ntawm yus muaj peev xwm yuav tshawb tau cov npe Amelikas los npe Askiv rau lawv cov me nyuam no. Yog li no lawv thiaj tau tiv tauj tau tus ntxhais no uas nws yog ib tug muaj nyob rau internet thiab tau mus ncig rau teb chaws Suav nrog rau nws txiv ntau zaus. Raws ntawm xov xwm kuj tseem tau hais tawm nws tus ntxhais no kuj zoo siab heev los rau ntawm nws tias npe Amelikas los yog npe neeg Askiv no kuj tseem ceeb heev rau cov neeg nyob rau teb chaws Suav. Lub sij hawm nws mus txog rau tid lawm, cov neeg pej xeem Suav lawv kuj pom nws nyob rau hauv Facebook thiab rau hauv YouTube los rau ntawm hauv internet lawv kuj nco tau tus ntxhais no zoo. Lawv kuj tau noog kom lawv muab nws muab xaiv ib co npe rau lawv cov me nyuam mos ab uas lawv tseem tab tom yuav yug. Raws ntaub ntawv xov xwm tau hais tawm nyob rau teb chaws Suav lawv kuj tseem muaj txoj kev ntseeg thiab kev cia siab txog lub npe hais tias yog ib lub npe tseem ceeb lawm yuav ua rau tus me nyuam no muaj peev xwm thiab dhia tau ib kauj ruam thaum lawv loj hlob los mus. Lawv kuj ntshaw cov npe Amelikas nyob rau teb chaws Amelikas thiab nyob rau ntawm teb chaws Askiv uas cov npe zoo no. Raws ntawm ntaub ntawv xov xwm tau hais tawm txij li ntawm xyoo 2015 los teb chaws Suav lawv kuj tau muaj txoj kev txwv los rau ntawm tsis pub yug me nyuam coob, yog no ib lub npe rau tus me nyuam tseem ceeb heev rau ntawm niam txiv pej xeem Suav uas lawv xav tau lub npe kom zoo lawv siab, lawv muaj peev xwm yuav them nyiaj txiag los rau lub npe ntawd. Raws ntaub ntawv xov xwm tau hais tawm teb chaws Suav yog lub teb chaws uas neeg coob tshaj plaws nyob rau ntiaj teb no. Yog li cov pluag los kuj muaj, cov muaj nyiaj los kuj muaj. Es tej yam zoo li no lawm kuj tseem ceeb heev rau cov niam txiv pej xeem Suav nyob rau teb chaws Suav. Nyob rau teb chaws Suav raws ntaub ntawv xov xwm tau hais tawm ntawm txoj cai uas lawv tsuas pub ib tsev neeg no muaj txog ib tug me nyuam xwb. Qhov no yuav ua rau lawv xav tau lub npe kom tseem ceeb tshaj plaws, txawm yuav muab nyiaj txiag los them los lawv yeej yuav tau muab li. Es yog ib qho los ntawm cov tib neeg txoj kev ntseeg, txoj kev coj noj coj uas ua rau tus me nyuam ntxhais neeg Askiv 19 xyoo no uas kuj tau ib qho kev lag luam zoo. Tus ntxhais no kuj tseem tau hais tawm ntxiv lawm tias txhua txhua yam nyob rau lub ntiaj teb no nws muaj peev xwm yuav ua tau kom dhia tau ib kauj ruam los rau ntawm yus txoj kev npau suav. Tej yam zoo li no nws yeej tsis ntseeg hais tias nws mus kawm ntawv college los kawm ntawv qib siab nyob rau teb chaws Askiv ntawd es nws qhov chaw lub website uas xaiv npe rau niam txiv pej xeem Suav cov me nyuam mos ab tshiab no xwb yuav muaj peev xwm yuav ua rau nws tau li ntawm pua pua txhiab dollar li no. Raws ntaub ntawv xov xwm tau hais tawm ib tug niam txiv Suav twg nws xaiv tau peb lub npe rau, es cia lawv xaiv seb lawv yuav lub twg. Qhov no yog ib qho los rau ntawm uas nyob rau teb chaws Suav niam txiv pej xeem coob heev lawm, cov me tub me nyuam los kuj coob txaus. Los rau ntawm txoj kev uas nws xaiv npe no kuj yog ib qho tseem ceeb. Niaj hnub nim no nws lub website rau qhov kev xaiv npe tshiab rau me nyuam Suav rau teb chaws Suav kom yog cov npe Askiv los yog npe Amelikas ntawm no kuj yog ib qho lag luam zoo kawg nkaus. Qhov kawg no zoo siab thiab ua tsaug rau ib tsoom saib mloog hmov thiab tshua koj los koom kuv pom channel nrog rau kuv Tswv Thaiv Xyooj xov xwm nyob rau lub sij hawm no.